Şortçu diye bağırsana. Bumcu, bumcu. Evet, aynı mezarcı. Bumcu abi işte. Evet, olsa. Bir dakika ya, arkalara doğru gitmek istiyorum, sesleri gelmiyor çünkü. Evet, rapçi. Bumcu olsun abi, bumcu. Evet. Aa, çok ilginç bir konu geldi ama ben yapalım yapmıyorum. Evet, ağlıcı. Evet, sıyırcımızdan gelen bir şey. Evet, feminist. Evet. Safari. Evet, Gizem'in konusu da Safari. Hazır mısın? Hazır. Seyirci niye saydın? Evet, konular ne söyleyecekler? Evet. Beatbox yapan mafya babası. Mezarcı. Ne oldu be oraya geçmişlemem gerekiyor. Ardacığım. Evet, hazır. Evet efendim, hoş geldiniz safari turumuza. Sizi arabamıza alalım efendim. Arabamıza alalım, buyurun havaya alacağız. Aldık, evet efendim, şimdi gidiyoruz. Orada gördükleriniz efendim, hepsi birer... Ne? Neydi ben? Birer... dersin, söyle, şunu söyle. Hadi biliyorsun, dilimin ucunda gördük, sen onu ver biliyorum. Kipet. Evet. Turumuza devam ediyoruz efendim. Geliyorsun değil mi? Bak şimdi bizim bu alemde IQ mu? Tamam mı? Tiyatroya geliyorsun ya böyle izliyorsun falan güzel yani anlıyor musun? Sen şimdi nereden geliyorsun onu bana söyle öncelikle bakayım haydi. Tuvaletten abi. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ulan? Olsun abi ne yaptın ya? Sen var ya bak seni gizli silahla öldüreceğim. Oh, hoş geldin kardeşim benim ya. Dur bakayım. Ya çok zorlanmazsın bence, çok da öyle ölçüyor. Kardeşim 1 metre diye boy mu olur ya? Kaç yıldır böyle iş yapıyorum. Böyle bir boy yok ya. Her oyun aynı şey oluyor. Bir şey söyleyeyim mi ben sana? Sana ben mezar tabutu yaparken, mezar tabutu tabut yaparken var ya orman arası koyacağım ya. Yeşili sev ayıyor. Yani bir metreden bir şey çıkmaz ki, orada bir tarafında şey yapalım. Evet hanımefendi. Hanımefendi dedim ama. Ya var ya oğlum ben çok yalnızım bilir misin? Geziyorum sokaklarda kimse bakıp da bir daha bakmıyor. Bence Aklımı bakmıyor. kör oluyorlardır herhalde. Ama bir neden biliyor musun bana Halife dedi. Şurada sakallar çıkıyor. Ay! Ay! Ondan sonra şuradan. Hayır. Ben vallahi kaç senedir... Dediler ki bir yer varmış buralarda. Böyle şey sanki ormanın ağaçlarını keser gibi şey yapıyorlar. Tövbe de şimdi o. Ben maymunları görmek istiyorum. Maymunlar, aynaya bakın efendim. Hiç almayacağım gerisini. Gülmedim. Yemin ederim gülmedim. Ne oldu efendim, yani bir maymun musunuz, başka bir şey misiniz? Bir seçin bence. Bence siz iyi bir çalışan. Evet efendim, oraya. Bakın şöyle yapacaksınız hayır. Şimdi bak baba seni beatbox'ta öldürdüm ya.
Sen bir oynamak ister misin? Sana oynaması açayım 4-5'lik 8-9. Olur mu abi? Kardeşim dediğim gibi yani bu işler sen sigaracı mısın? Sigara değilse burnumda bu olur. İçeceksin işte. Sigara dediğin şey çok faydalı bir şey. Sağlığa zarar. Alkol? Abi şişenin içine girsem yetiyor bence. Bak günde 6 şişe. Kardeşim ya yaşayıp ne yapacaksın ya? Yaşayıp ne yapacaksın? Değil mi? Yani gerek yok. Bak burnumuza ediyor. Tövbe yarabbim ben Ben de diyorum da ay başka yerlerde de var. Hayır yaptın aşkım. Ya çocuklar var orada tövbe yarabbim ya. Ben de bazen geçiyorum annem taşları diye ama. Aynı bir Sesler geliyor arada ama anlayamıyorum. Bak. Ya diyor ben o kadar çirkin değilimdir be. Öyle değil bir bak. Ya çirkinlik de... Allah'ın yarattığını çirkinlemek istemem ama Allah'ın da yarattığı bir şey. Abla bak yanlış yapıyorsun şöyle bak. Evet, siz haklısınız herhalde. Alzheimer'ın ilk ışıklarında Mila 4 tane yavrusunu emdi. Ay çok. Mila artık olguncular bekliyor. Evet, doğaçlamada finalini yapınca, ozanınca bizi sert baktı. Benim Daha sonra oradan bir aslan mı girdi dersiniz? At mı girdi dersiniz? İşte efendim turumuzun son gününe. Evet. Şu gördüğünüz. Ne görüyorsun söyle bakalım. Allah. Ya şimdi ben biraz şey oldum. Ne oldu? Evet, sana verince heyecan mı yaptın? Yakına. Şimdi senin kafanda 2 tane soru var. Evet abi. 1. Hayat nedir? 2. Neden abi? Şeyden uzak bir olay yani. Koçum yani bunları biliyorsun bana ne şekil şükür yapıyorsun lan? Ağzın! Neyse demeyeceğim. Demeyeceğim abi. Yine altı yaptım abi. Efe, Selam çünkü. Şimdi bakayım gel bak. İtbas yapabiliyor musun? Yapıyor mu abi? Yap bakayım. Abi dinle. Dinle. Şuna işte bunu gibi. Bunun konusu ne? Her şeyi çıkaracağım ya. Sen bu tiyatroda bir şey yapmak istersin ya. Koy var. Sen de görebilmişsin vallahi iyi hadi. Sen tiyatro yap. Öldür yap. Ya orada sen gençler izledin değil mi? Bildin vallahi. Ya orada Aygün diye bir çocuk var. Mesela Ozan hocasını mesela. Ozan hocasını biz hepsi seviyor. O çocuğu var ya abi başka. Ne diye canlı mı yaptın lan bunu? İnsanların aynısı. Vallahi. Hiçbir sorun yok. Ya ver işte bak bu çocuk. Tamam ya vallahi. Ver bırak. Ben nereye gidiyorum? Anlasın bak. Diyorum da. Heh. Bak. Benim sana ağdan yetişmez. Ben burada 10 ton çeksem şu çatalın önüne. Üstünden aşağı başından aşağı döksem. Olmaz. Ağdaları bir olmaz ya. Sen şu an bana laf mı ediyorsun be adam? Laf geçiyor mu şeylerin arasında? Sıcak tutuyorlar. Hem o da güzel. Değil mi? Kış günü vallahi. Ama her yerden çıkıyor. Her yerde çıkıyor. Bence kılın insanı var gibi. Sende kıl çıkmamış gibi. Sen çıkmışsın gibi. Bu ne? Bak. Ha, espri. O ay kılların espri yaptığını bilmiyordum ha. Çok güzel bir geldi oradan. Bunu yapmadan olmaz. Çok güzel bir film. Bence de burada bu zirvede. Bak yapmam lazım. Dön bir dön. Dön de muhtemelen dön. Dön de insanlar bir kıldır